Хуссар Ирыстоны та карантины арвыстой 19 адӕймаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управление. Коронавирусӕй фылдӕр тӕссаг кӕмӕн у, уыдонӕн се рдӕг сты инфекцион рынчындоны, иннӕтӕ та медицинон бирӕвӕрсыг центры. Иу Ленингоры рынчындоны. Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕймӕгтӕ сӕхи хорз ӕнкъарынц. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр 14 боны дардзысты карантины. Хицауады хӕстӕй кӕны вирусы ныхмӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Уый размӕ уынаффӕ рахастой фӕсарӕйнӕгтӕн арӕнтӕ сӕхгӕнын. Гуырдзыстонимӕ уадзӕн пунктыл дӕр гуыдыр сӕвӕрдтой. Хуссар Ирыстоны нал уадзынц дзыллон мадзӕлттӕ аразын. Ахуыргӕнӕндӕттӕ иууылдӕр сӕхгӕдтой карантины. Мидхъуыддӕгты министрады оперативон штабы уынаффӕмӕ гӕсгӕ органты кусджытӕ уавӕртӕ хынцгӕйӕ ӕххуыс кӕндзысты медицинон уагдӕттӕн сӕ куысты. Цӕмӕй коронавирус ма фӕзына ӕмӕ ма апырх уа Хуссар Ирыстоны территорийыл, уый фӕдыл барадхъахъхъӕнӕг органты бахӕсджын кодтой, цӕмӕй сӕ хъус дарой, дохтырты ӕркасты бын чи ис, уыцы пациенттӕм ӕмӕ ма халой карантинон режим.